Programang ingkay pakangigan, kadagiti nagtutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka dagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tupulos malipatan. Ana pasamak iti kalman laing. Kaya patulod jo, iti dayto nga programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Okay, hintayan. Pakanan tayo. Hintayan basan di surat. Di pagkasalitaan ni Mariel, nga napauluan, Canada? Siya kuno Canada ko na. Sa gudayin nga ti surat, ti pagkasalitaan, apaset iti kalmalayang ni pagayam ti nga Mariel, nga napauluan, siya kuno Canada. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong name. Ta nag-date kami manen, iti lalaking ipatpatag kong isuday toy ni Tony. Agkadrabahwang kami manong name iti maysa nga dakkel a grocery. Kadkan kanayon kami nga kitkita. Ta pasaraya adda isuna nga ni destino iti stock room. Pasaraya matadaak manong name iti agi display kadagiti mabakantyan. Uwan, magkita kadagiti mabakantyan nga lay, kalpasan na, mapangka mga mapanak ti stock room, tapno mangalak kadagiti supplies, kadi sumati, isukat ko kadagitay, pang fill up ko kadagitay, may cut nga tagilako mi. Ano na kiti kondaway manon nemi, nga nukasta nga trabaho kami, kadada isunat ti stock room, mapangkudanunan isuna, manong nemi. Kada damat gundaw mi dito'y nga makapag-inarako. Kada gundaw mi dito'y manong nemi nga makapag-inarako, makapag-inagik itinapaon. Kasta manong nemi iti kinalailot tunggal may sakara kami iti boyfriend ko nga ni Tony. Kat gabot agpadpad at day of me manong name dadariga po na no apay makapag-date kami. Mapangka mag-lunch, iti restaurant, sakam tumapan agpalamiis iti uneg ti hotel manong name. Tony, ulit-ulitin tangan aramidan dito eh. Tapay ngamin. Basta day of ta, agpapasta iti ragsak. Di mo kayat? Kayat ko. Mauma kan? Saan nagtungo mauma? Sika, mauma kan to ka di? Saan nagtungo mauma, Mariel? Gabot saan nga makauma digiti? Narumpi kan nananam nga bibig. Saan nagtungo mauma nga mangkaan iti manduwa nga mansanas mo. Tumon sanas nga agpeso dayat angat nabayag kuman nga naibus. Ken sanak tungo mauma nga bumatok-batok. Bumatok-batok iti disoor. Uwen sa kuntusip-sipan. Hanggang mauma, jak to pulos mauma, Mariel. Gapot na nakaimimas ka. Nakalalaing kami, Tony. Kaya mo, numapukaw ka. Awanin ti sasarbi pa di biyag ko. Kaya't kunti matay, numapukaw ka. Namapukaw na ka di. Baka, santo mapasamak na ita. Santo. Gapot awanin ti pangisukataking ka, Mariel. Gapot iba't pating ka. Tony, Mariel. Tony, Mariel. Talo nga oras manong name kas nasami akayat ti aginana. Awan ti kanito nga sayangin mi. Maulit-ulit manong name takas lasaan kam nga mauma ama itayok tayo.
mabayag tumanen, the day of me, kunami. Sud ka po na nga talagang nagpapas kami. No, pagkang kanayon kami nga kitkita, kan kanayon kami kagsasrita, tagkatrabahuan kami nga rin. Ganito may isang aldaw, manunemi kinasrita nak ni Ani. Hoy, gaga. Tapi gaga ko nung kanya kani. Di mo pa na inyawis. Di mo pa inyawis. Kinito niya, kasar kayo. At na minsan ngayon baga, ngayon pasagid ko. Kahit anak ko na. Hanga nakasumpat. Kasi lang nagpanunot. Kasi lahat na problema no kasi kasar kami. Ano natin na maayang nga problema? Adumat ornong nan. Adumat ornong kon. Ore sakit kahit kung nagkasar kami. Sa bagay, ore no, awampay uni ornong yo. Hanyo, ang ambisyon na natin grande. Kasar kayo, simple lang, basta agasawa kayo. Tapos hindi kasta, kat saan nga mako na nga basol, ti pa nagkakanaig yo. Madimat na basol lang tayo. Agkakanaig kayo, nagsesaks kayo, kat di ka pa nagkasar, di ba? Pawan anta, baro isunang balasang akmet. Uray ba? Pinatis ko manin ng imbaga ti kastoy manunemi. Ano nga tama? Ang tonino. Agdanatan. Iti may mesang na balay. Apartment, o ano pagkasaran. Tapos na makapagserbiak ka, ilotuwang ka, ilabaan ka. Tapos no, ito ang yaman nga oras kahit maaramin ta nga santan nga gastos pa nga hotel. Ganito kahit mo sawin. Nag-asawa? Uwen. Nabayagan relasyon ta. Tapno sa anak to nagkontrol. Tapno matanda to ti anak. Ano nga ti problema? Apa itong galibagak ti kastoy kat? Kaslag problema ka. Ti sitwasyon ko eh. Amom samat nga dalag iti parents ko iti Canada. Amok. Sikalat na batid to eh. Uy. Siyaklat na batid to Pilipinas. Lupay, nawayaak nga mapanin dumanon sa dya kadakwada. Ngayon, apa nga saan ko nga namidan? Apa yung di mo ramidan? Abot tayo kakayat nga mabaling nga panawan. Ana? Di kakayat a panawan. Agsipot ta, diyak kayat ti mayadayoken ka. Agpeso no mapanag sa Canada kat posibleng agbakasyonak, wano saan kat mabaling kan tumat nga lain. Ang saan nga sigurado, mabayag ti proseso. Iso nga diyak kayat nga napaot ti sangko panakakita, panakaden na ken ka. Iso na pagpilya-pilyan na, sika, uno Canada. Sino pilyam? Siyak, uno Canada. Hindi ko mapailan nga dak sa Canada. No Canada ti pili. Iso nga sika. Napatpateg ka, ngayon ti panagturong ko sa Canada. Napatpateg ka, ngayon tinapintas nga trabaho sa Canada. Simple lang ta trabaho dito, trabaho ta nga doa. Ngayon naragsaka, gabuta. Adda ka, adda ta nga doa. Ako nga rin problema. Ano nga rin problema na kasi pagaling tag-asawa ta, di adda naman nga napimbitas ng asawa ta. Ano nga rin problema, sweetheart? Adda sa bali nga babae nga kayat nagiti parents ko nga asawain. Anya? Adda kayat da? Sa bali? Hantak akayat? Imbaga kung kadakwada nga Danubia, nga si Kadeta. Nga dadaga po na nuaping nga saan ka mapanawan. Kaguradak na giti parents ko. Kaya ibang pamuspusan dati pamuspusan tapno. Maalatak sa tiyan.
Gusto gaya. Kaya nga ti problema no, adamat nananay ang atawan mo, ori awan ti pamalubos ti kiti parents mo, mabalin tatagkasal. Wan, mabalin tatagkasal. Ngayon ti kahit ko kumakit. Sandak ang kagura di kiti parents ko. Agkasarta nga dada. Kastat kahit ko eh. Anong rati ramidam? Tsaka mo, no siya ti sumuko, no isudat sumuko kanya. Ngayon di pa nagkunak, handan to ang sumuko, gabot tayo sudat dagan na. Siya ti paspasok panda. Dakkel gayam ti problema ta, Tony. Kunak man lang na problema ta kastoy. Kat posible nga dumteng to ti gondaway. Numan pa imuna nga pinili na. Kat di ba pinili ti Canada. Baka dumteng to ti gondaway. Nga pilyam tumeten ti Canada. Kat panawan na. Sabi ko tasam mo nga ramidan da ita. Tano aramidan to ni, kas ko nakeng kakang kanayon nga mapukaw ka, mawamet ti saripiti biyak ko. Nasa siyat langin numatayak, ngam ti mapukaw ka. Aging ka manunemi nga madlaw ko nga limamiis ni Tony kanya. Dati-dati manunemi nga numapanak iti stock room kad madanon ko isuna. No, adalakit gondahoy mikit agin narakop kaming agin nagkek. Ngem saan kun nga mauray suna. Oh, naalam di kita. Irwar mon. Hangka nakabaybayag dito eh. Agugin di boss. Away mo nga dagdagan na karumwar. Kaya baka inurasan na ka ni boss. Uno siya sinuman nga kakadwa tayo kat agatap naman no, apay nga mabayag ka. Dati-dami naman nga mabayag ka. Ang mga naikatanda ka, uno siya kat may ramarama na ka maikat. Laglagi pa nga, maiparit ko man tagnubyo nga katrabahuan. So karumbar ka. Dinakon bisitwen, dinakon arakopen. Hanan, rumbar ka. Naulit-ulit akastoy manong. Dimteng di day of me ngagpadpada manong name ti amo ka date kami ngem saan. Sorry. Da sa bali papanak. Papanam, basta. Maminsan ton. Apay mo ta nakastoy ka. Maminsan ton kunak met. Narikat pa to kang kanayon. Naumakan. Ibagbagam no kang saan ka mauma ah. Mabaling ka din nga maawatan na. At sa bali papanak. Sa din no. Diyak mabaling nga ibaga. Mangrukin nga problema. Ibagbagag da ito'y manong nimi kini Mercy, may sakadagit ikakadwami matlain. Uy, da problema yo. Na? Ang problema yo, dati-dati nga nakasweet kayo, nakasweet kayo, o rin no ang manamat trabaho. Idakit ka sila saan kayo nagagamaamon. Adahan nyo nagkidawatan? Hindi day off kayo, hanggang nga napan nag-date. Ada na parang nang sabali. Uy, kunak tupay nga mingket. Ada nakakita kayong kuha nga makamamukan niya. Napan ka no iti ba isa nga balay na pintas. Adan sa sinarabo na nga balikbayan. Ano ya? Nagkapon na. Jack Mariro nagkapo da iti Canada. Canada? Ada na pan na sinarabo nga nagkapo iti Canada? Oo. Dagit na naganak kang kuha na di Canada. Ngayon sa ambad nga rin naganak kang kuha na nagbakasyon.
kasla kalugaran. Kaya mo kasla gagayem dagiti naganak kang kuana dahil nagbakasyon. Di man kasla mangmangit ko kit adda babae nga umay mangalan kang kuana tapno alain na isunan sa di Canada. Oh, ti babae nga kayat dagiti parents na nga isu ti asawain na. Tada ka di? Adda ka no? Baka isot nagbakasyon. Mga agbakasyon nga di Pilipinas tagka alain dito di anak mi baka kunada. Kahit pagtutulagan yun, pagtutulagan tayo, di kasaryon kunada di. Diyos ko. No ididamo kat siyak ti pinili na. Baka ita kat Kanadan ti pilian na. May maumot pa ebidensya. Gusto nga sangka pa lang palutputin ka di Di mat nga rod agpalot, di mat nga rod ko Di mat nga rod, di namat nga rod ibaga tipod mo. Canada? Uno di Amerika? Canada. No Amerika kumakit, baka ng bakasyon ni Ingrid kaninyo kunak kuma. Apay, nagbuy-buy ay suna. Sino? Ni Ingrid kaninyo. Nadandan nag-birthday. Sa bali matapit mo. Masapol nga agsalita kami kini Tony. Pagsalita kami dito kabanan. Kaya di may isang gundaway manunemi nga adamanen ni Tony ti stockroom. Ngam kabutawan mo ti bapang ko alain nga supplies. Nagistambayak manunemi iti asideg ti ruangan. Ini adamang paguni kanya. Miss, Siak, Uwen, sabi ka di, dito ti ayan ti pagtrabahuan ni Tony? Sino nga Tony? May sansama ti Tony nga agtrabaho dito ya. Ada iso na ti stock room. Sabi ka di, umay ko kumabalunan ni Suna. Balunan? Uwen. Yung baga kaming kengkuhan na itay, nga umay ko balunan. Nga, siya ti nagluto. Amo kaming nga paborito na ti luto. Kapinin rumisuna. Pienche. Boyfriend ko yung suna. Nanatlagan mo? Caitlin. California ka? Canada. Babit lang ipakamu ko kumangim at damat ten mano. Uy, Caitlin. Abay. Hello. Dating karik kang balon mo, sige. Thank you. Ito na ako Nag-close kayo. Tawagan na to may kasunduin. Naglagay pa yung natay ko papanta ang party no Rabi. Sige. Agtawag ako tulata. Okay, bye. Bye. Ingat. Ingat ka rin. Kadagita nga mangkuken mabuy-buyak manong nemi adda mangramas-ramas ti puso. Mangkinikinit nagsakit. Idetalyawan nak manong nemi ni Tony. Kinusilapak. Dahil ti kunam nga napudno ka kaniyak. Apa nga dinak wala umunang insida. Sakbay nga tuloy mo relasyon mo iti nga babae. Kinunak manong nemi kat nagtabog ka akon nga pimanaw. Ngam nalipatak di bag ko manong nemi kat sinubliak nga napaninala. Tagtarangtag akon nga rimuat. Di amok ini manong nemi kat umay na kamakaman ng ahan ko nga nauray suna. Nagtarusak ti kasera manong nemi. Nagsangsangit at sumit laghayam nga dinak kayat nga ikasar. Taday jabat gayam nga Caitlin ti kayat na nga ikasar. Gusto ti kunada.
Nagawid da dyan nga, da dyan nga Caitlin, tapos ni kasta, kat umay na, alain, ni Tony, kat nagkuyog na nga, mapanin sa dyan Canada. Tapos sa dyan, di magkasaran na. Kuna na idi nga siyak ti pinili na imbes a Canada nga ita, Canada ti pilyan na. Imay ni Mercy di kaserak pareho nemi kat madamak idin ngumin inom iti arak. Uy. Hanga makatulong keng kanata arak iti problema. Danggahin na kiti Mercy. Bakas din ramid no tuni kanyak. Pinapit-pinas ko manimbaga ng sinatan. Kabuta kayat ko ni Caitlin nga mitisika ko na nakuma. Kayat ko ti mapansan di Canada. Una na kuma. Apay naramid na kanyak ni Gastoy. Apay naramid na kanyak ni Gastoy. Kalpasan nga nagpapasan na kon. Nakaskla kam lang kasawan ko. Rang nalayangin ti Gastoy. Kaman niya tinaramid na. Nabartay ka kare di nga rabii manong nemi kat saan na kadakastrek iti kabigitan na iti trabaho. Ang karigatak ti bimangon, tinamigat, daging nga napanak na nagdigos. Kadigdigos ko manong nemi di batugtog tiri daw. Damuket karuba. Inlokat ko tiri. Tony? Kumusta kan? Mabalin ti sumrek. Tapno niya. Tapno makapagsalita ta ka na siya. Tapno isinan akon, ket Kanadan ti pilyem, nga na di Caitlin ti pilyem, ket mapangkan sa di Canada. Sumrek ka. Dala pa yung pindas do lawlawagan na ti amin. Tano kalpasan na nga din akong kayat ta Kanadan ti pilyem. Bapa na kung kumadang ti sabidong ket pakamatay akon. Sa mga ramitan na ita, Mariel. Hindi ako maperti bibang mo kanya. Kanada mo at hindi kayat mo. Nagbidot ka. Ano nga nagbidotak? Naamiris ko. Awan ti sa bali ang pilyak no saan na siya. Di mo kahit na diyang Caitlin? Napintas. Napintas ngam siya. Kanisot kahit na kiti parents mo. Ore na pimpintas, ngimiti si ka, no dahi taman ti panagkitan. Kinore ni isot kayat di kiti parents ko. Awan ti sabali matong palang sanga siya. No si ka edi ti pinili, si kamin itan ti pilyak. E kasano ni Caitlin? Mabiglang tatawagan. Kadagsalita kayo. Ha? Hello? Caitlin? At tutuyak iti yanda. Mariel. Oh, nagsalita kayo. Hello? Hi, Mariel. Nagagaskasat ka. Tembes nga sumurot ni Tony kanyak sa Canada. Tapno mapagtutulagan min ti panagkalay sa amin. Ta iso ti mission ko ditoy. Imbaondak, dagiti naganak keng kuwana, ken naganak kanyak. Tapno sukunek ni Tony. Kat matungpalan ti nagtutulagan da. Ayayetek ni Tony. Ngimsan kung mabaling ipilit ti bagik ta talagang sikat ipatpatig na. Nagagaskasat ka. Iso nga ti pagpakasyak keng ka, Mariel. Di mo to kumasaktan ni Tony. Di mo to ayatem kumatag na nayon. Tagastamat ti panangipatag na kang ka. Rugi akong masusuron na lipatin ni Tony. Tabarbaring no. Adan tumaten kasukat na iti puso. Good luck ka na kayo. Ito na nabiin di flight ko. Nagsublin sa di Canada.
Tawagan kayo tumanin, lumakadano na sa diyan. Idi malpasan ti pa nagsarita mi manunemi kini Caitlin, inarakop ko manunemi ni Tony. Tony, agyaman nagtasyak ti pinilim. Siyak manin ti pinilim. Imbes nga mapangkan sa diya Canada. Gabot na si katipatpatay ka. Si katikapat-gan. Nanawal ng Arturo Rahim. Kadigdigos ko. Kanori si ka, nagdigos ka man itay. Oh, awan di makaati pa ka data, Tony. Oh, I miss you, Tony. I miss you, boy. Oh, Mariel. Awanin ti pangisok at akeng ka. Tony. Oh, Mariel. Tony, Ini makadanunan manon ni Caitlin sa diya Canada, imawag amismon kaniya. Hello? Caitlin? Hi. Anda akong dito Canada. Saan na kayo nga kagura pa digid na ganak kini Tony? Tamawatan tanti kinapud no. Nasubok dan no talaga. Nasubok dan no kasano ti kinapud no ayan ayat yo. Ibagam kini Tony. Tumawag ka na gini parents na. Tanukas kasano lang. Kahit no plano yung teng kasar. Agbakasyon da ka no. Katsyak ati saan na makapagbakasyonin. Ngayon congratulations ka na kayo. Advance happy wedding ka na kayo kini Tony. Iti pang pass forward manong nemi kahit nga sawan. Nga da kami matlaeng kini Tony tinag-asawa. Ti panag-asawa nga arapa pag hindi kat napasamak matlaeng. Kinapudno na manong nemi. Kinaykait matlaeng tinagtalanaed dito Pilipinas. Tababaen iti tulong dagiti parents ni Tony kat naddaan kami iti puunan. Tapno mangipundar kami iti pangrugyan mi nga grocery. No nagtatrabaho kami man iti grocery, adaan kami iti bukod nga grocery dito'y Pilipinas. Pasanay kayong gamat pumasyari di Canada, manonemi, ti makalawas, makabulan. Kadno kastang agbakasyon di kinaganak kini Tony, nakaragraksak kami, kang kanayon tingkang panagpadaya. Adadwa itan nga anak mi manonemi kini Tony, kat naragsak kami. Awan, ti sa pulag pay, kat kang kanan ko nga daw-dawat nga sapay kuma, tawanin ti dumting pay nga yaman na problema, tinagbaitan mi iti asawa, kan nakita anak mi. Dahito nga ron, ti pagkasalita ak manong, kadagyaman naklaunay, ti anus mo, kenlaing mo nga nang ibasa, kat sabi ko tadamat na ibatik nga adal, liwiliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagitipadak nga nagdengeg kan nagbuya, more power to your program. Tuwing nga ron, agyaman nga pagayam mo, Mariel. Thank you, Mariel. Tinggay buray nga love story.